Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, hnub no tas tsoom neeg ntseeg Katholic thoob ntiaj teb ua lub hmoov hwm peb tus Huab Tais tshwm plaws tuaj rau peb neeg ntiaj teb. Lus Helas hais tias Epifaneia. Vim li ntawd, peb yuav los nthuav ob peb los txog lub ntsiab Huab Tais tshwm plaws tuaj no muaj nuj nqes dab tsi rau peb tus neeg ntseeg teev Tswv Ntuj. Lub txiaj ntsim Epifaneia, Huab Tais Tswv Ntuj tshwm plaws tuaj no, ib txwm cov yaj saub yeej ceeb toom rau tsoom tub ki His Xas Lais paub. Vim lub ntuj lub teb tag lub sim ceeb yog Tswv Ntuj tsim, tag ntiaj teb tib neeg yog Tswv Ntuj me nyuam. Tswv Ntuj hlub tag nrho peb leej tib neeg txhua tus. Tswv Ntuj ntshaw kom peb txhua tus tib neeg muaj kev nyob kaj siab, dim kev txom nyem kev tsaus ntuj. Txoj kev txom nyem loj yog txoj kev tuag. Peb leej tib neeg txoj kev tuag yog kev yuam kev ploj mus ib txhiab ib txhis, vim peb leej tib neeg lub keeb txhaum cam thawj yuam caib hla Tswv Ntuj lus, ua txhaum Tswv Ntuj thiab ua txhaum peb tej kwv tij neej tsa. Ka-ees, nws tua nws tus kwv Anpes tuag nthi. Txoj kev Huab Tais tshwm plaws tuaj no tsis yog tuaj qhia rau ib haiv neeg paub xwb, tsis yog tuaj qhia rau haiv neeg teev Tswv Ntuj haiv His Xas Lais paub xwb, ho yog tuaj rau tag nrho lub qab ntuj neeg. Vim hauv lub qab ntuj neeg muaj cov teev Tswv Ntuj, muaj cov teev pej kum dab qhuas, muaj cov neeg zoo thiab cov neeg phem, muaj cov neeg siab dawb siab ntshiab thiab cov neeg lim hiam siab nkhaus. Lub txiaj ntsim Huab Tais tshwm plaws tuaj yog pub rau tag tsoom neeg nyob ntiaj teb. Tus yaj saub Exais twb xub hais Tswv Ntuj cov lus no tshwm rau haiv neeg His Xas Lais hnov. Tus tseem Huab Tais Tswv Ntuj uas haiv neeg His Xas Lais teev no tsis yog lawv tus Huab Tais Tswv Ntuj nkaus xwb, ho yog ntiaj teb neeg sawv daws tus Huab Tais Tswv Ntuj. Koj yuav pom, koj yuav luag ntxhi, yuav sov koj siab thiab ua koj siab nthuav loj. Thooj nyiaj kub sab dej hiav txwv nraum ub yuav si laub si lug tuaj cuag koj nrog cov teb chaws nplua nuj. Tej npoj ntxhuav yuav tuaj koom koj nrog Madias thiab Efas cov thauj. Tas cov neeg Senpas nqa kub thiab xyab ntawv tuaj cav lus zoo txog Huab Tais. Exais zaj 60 nqe 5 txog 6. Madias, Efas thiab Senpas yog cov teb chaws teev pej kum dab qhuas. Lawv yuav nqa nyiaj nqa kub nqa xyab ntawv tuaj teev tuaj qhuas His Xas Lais tus Huab Tais yug los hauv qab ntuj no cawm tag lub qab ntuj neeg. Yog peb cuab pob ntseg mloog kom zoo peb cov poj yawm txwv txoob tej lus qhia, lawv kuj hais tib yam li saub Exais tau hais tseg. Tag lub ntiaj teb neeg yog Tswv Ntuj tsim, yog Tswv Ntuj tug. Peb leej tib neeg txawm ua neeg paub cai los teev hawm Tswv Ntuj, thiab ua cov tsis paub tsis lees cai, tsis tiam Tswv Ntuj los sawv daws puav leej yog Tswv Ntuj tsim, yog Tswv Ntuj me nyuam. Nws tsis tau yees qhia rau lwm tiam neeg tej tub li tam sim no nws yees qhia nws npoj tub xa lus thiab rau cov saub hauv ntsuj plig. Tsoom coj dab qhuas puav leej muaj feem cuab tam, muaj feem xyaw thiab muaj feem nrog kev cog lus hauv Leej Pleev Yexus ntawm lub Moo Zoo. Efexos zaj 3 nqe 5 txog 6. Paj Lug yog Yexus ib tug thwj tim. Paj Lug kuj qhia tias Leej Pleev Yexus yug los cawm tag nrho peb ntiaj teb neeg. Tsoom neeg teev pej kum dab qhuas, cov siab ncaj siab zoo puav leej muaj feem txais tau Leej Pleev Yexus kev khuv leej cawm lawv. Cov neeg ntseeg Tswv Ntuj lub ncauj lam los teev hawm Tswv Ntuj, tiam sis lub siab lim hiam thiab nkhaus cees, txhov vam Huab Tais Yexus kev khuv leej, lawv tseem yuav raug txiav txim hnyav ncaws. Yexus teb lawv tias, Neeg dag, Exais tau saub txog nej hauv ntawv tseg tias, haiv neeg no hawm kuv ntawm di ncauj, lawv siab nyob deb ntawm kuv. Lawv kev hawm kuv tsis tsim nqe, tsuas qhia tib neeg tus txhooj cai Nej xyeeb Tswv Ntuj lus qhia rau ib cag tuav ruaj nreb tib neeg tej kab ke. Makos zaj 7 nqe 8 txog 9. Vim li ntawd peb to taub lub txiaj ntsim Huab Tais tshwm plaws tuaj no yog pub rau tas ntiaj teb tib neeg txhua leej txhua tus. Yog tus tib neeg twg ua tus tib neeg siab ncaj ncees, hlub nws lub cuab lub yig thiab hlub neeg, tus ntawd yog tus yuav pom Leej Pleev Yexus txoj kev cawm. Mathais tsab ntawv Moo Zoo peb hnov hnub no kuj puav leej qhia mus tib seem lus raws li Paj Lug thiab saub Exais cov lus qhia. Nej xav li cas? Tus vaj ntxwv Helos twb ua vaj kav Yudas teb xyoo 37 txog xyoo 4 ua Yexus ntej. Helos twb ua vaj kav haiv Hixalais teev hawm Tswv Ntuj raws Mauxes txoj cai. Tim li cas lub caij Yexus yug los ciaj neeg, vaj ntxwv Helos twb tsis paub. Cov neeg teev Tswv Ntuj nyob Yeluxalees twb tsis paub thiab. Tseem yog ib co txiv dab txiv muam nyob sab hnub tuaj mus qhia Helos thiaj paub. Nej mus lawm, mus tshuaj kom meej txog tus me nyuam. Thaum nej nrhiav tau nws lawm, nej xa xov rau kuv kom kuv tau mus pe hawm nws thiab. Mathais zaj 2 nqe 8. Yog peb tsis muab peb txoj kev ntseeg Tswv Ntuj los kav peb lub neej, ces peb yuav zoo li vaj ntxwv Helos, peb kuj yuav zoo li cov neeg nyob Yeluxalees tsis paub qab hau dab tsi li. Lam niaj hnub teev hawm Tswv Ntuj, Yexus yug los tsis ntxiv dab tsi rau lawv lub neej. Vim li ntawd, peb los ua neeg teev Tswv Ntuj, peb yuav muab Tswv Ntuj lus kav peb lub neej thiab tej siab ntsws kom zoo tshaj nom tswv tus txhooj tus cai, peb thiaj li yuav pom Yexus yug los ciaj neeg muaj nuj nqes rau peb lub neej. Yam li cov txiv muam taug kev ntsoov tuaj pe hawm Huab Tais Yexus, thiab muab nyiaj muab kub muab xyab ntawv ua paj tshab rau Huab Tais Tswv Ntuj. Tsis li ntawd, peb yeej pauv tsis ntxiv cov Falixais muab hlob thiab lam khav theeb, tsis to taub kev teev hawm Tswv Ntuj ib qho, lam muab tej txhooj los phua rau tus ub tus no, ua cov neeg paub cai dag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog peb tsis mloog peb lub hauv paus kev ntseeg lus qhuab qhia, yog peb tsis coj li peb cov thawj txiv plig thiab tswv qhia lus, ces peb lam ua lub npe neeg teev Tswv Ntuj li tej neeg ntseeg tsis nyob hauv Koom Txoos Kav Tos Lis kev ntseeg, hors de la foi catholique. Cov neeg tsis mloog Koom Txoos Kav Tos Lis kev ntseeg, puav leej tsis mloog cov thwj tim pob zeb thiab Paj Lug lus qhuab qhia, thiab tsis yuav Yexus lus qhia. Tus tsis yuav Yexus lus qhia, ces zoo tam zog qe qauj qe tov lawm xwb os. Kuv yog Cuj Vuam Chiv.